Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿ Асҭанда Ҭарԥҳа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытабеи Урыстәыла аспорт аминистр Павел Колобкови рнапы аҵарҩит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Иазгәаҭатәуп аспорт аганахь ас еиԥш анапаҵаҩрақәа уажәраанӡа ишыҟамыз. Ари зегь ҳара ҳусеицура иабзоуроуп, иҳәеит Баграт Хәытаба апресс-конференциа аартуа. Урыстәыла аспорт аминистр Павел Колобков Аԥсныҟа иаара аус иалацәажәеит аиԥылараҟны. Иара убас 2018 шықәсазы еиҿыркааран иҟоу аспорт усмҩаԥгатәқәа ишьақәдыргылоит апрограмма. Аиқәшаҳаҭра ҳнапы зҵаҳаҩыз ҵакы змоу усуп Аԥсны аспорт азыҳәаны. Аԥхьаҟа ари ақьаад ада аус иаҳауран иҟоу, аус здаҳауло, ҳара ҳҿар аспорт аганахьала аԥхьаҟа агара азыҳәаны, ацхыраара раҳҭара азыҳәан абри рызегьы ҳахәаԥшны, ҳазкылԥшны, ишаҭаху еиԥш амҩа иқәҳҵароуп. Ирацәаҩуп Урыстәыла ахьӡала иқәгылоу ҳаԥсуа спортсменцәа, уи адагьы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылақәо. Уи даҽазнык иарҵабыргуеит ҳазыҟаҵаҩцәеи ҳаспорти рыҩаӡара ҳарак адагьы Урыстәылеи Аԥсни реимабзиара, иҳарҭо ацхыраарагьы алҵшәа бзиа аҩганк ишырнаҭо. Убри аан раионқәак рҟны зынӡа иҟаӡам ахәыҷқәа разыҟаҵаразы ахыбрақәа. Ҳазҭагылоу ашықәс нҵәаанӡа урҭ азҵаарақәа ӡбахоит ҳәа инаҵшьны иҳәеит Баграт Хәытаба. Уи адагьы иазԥхьагәаҭоуп раионцыԥхьаӡа абаҩрҵәыратә ҭыԥқәа реиҿкаара. Уаҟа агәаҳәара змоу зегьы аҽазыҟаҵаразы алшара роуеит. Иара убас қыҭацыԥхьаӡа аспорт ргыларақәа реиҿкаара нап аркхоит. Ари апрограмма ашьақәыргыларазы алшара ҟалоит Аԥсны абиуџьет ахархәарала адагьы аспонсортә цхыраара адыԥхьалара алагьы. Иацаҳҵоит ҳапрограмма. Киокусинкаи азы Азиа зегьтәи ачемпионат хыркәшоуп. Витали Ҷыҭанаа ахадара ззиуаз Аԥснытәи еизгоу акоманда алахәылацәа зегьы бзианы рхы аадырԥшит. Реиҳараҩык афинал бжаҟынӡа инеит. Еиҳа ҟазара аазырԥшыз Наур Аџьынџьал араӡын медал иҽаԥсеитәит. Ҟазахсҭан имҩаԥгаз ачемпионат иазку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа аҭыжьымҭаҟны. Сынтәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ашьапылампылтә командақәа рхы ԥыршәоит Аԥсны ачемпионразы. Нас изеиԥшроузеи уажәазы атурниртә таблица? Ахәмаррақәа бжьазыжьыз рзы Аԥсны ачемпионат ахәбатәи атур ахҳәаа ҟалҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Ахәбатәи атур ахыркәшаразы еиқәшәеит аҳҭнықалақь ашьапылампылтә клубқәа Нарҭи Абазгьы. Атурниртә таблицаҿы Нарҭ ашьапылампыласҩцәа аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы игылоуп, 10 кәаталак рзахыԥхьаӡалоуп. Абазга аҵыхәтәантәи ацәаҳәаҿы игылоуп, уажәазы 2 кәаталак иреиҳам. Аԥшәмацәа Динамо адәаҟны иацырҵон реиндаҭлара. Абазг ахәмарҩы Еден Черкезиа 13-тәи аминуҭ азы аладатәи акәакь аҿынтә Нарҭаа рымба мпылк ҭаиршәит. Хара имгакәа 37-тәи аминуҭ азы алҵшәа иҟареитәит Нарҭ ажәылаҩ Исмаил Ферас. Иара ахәбатәи атур аҿгьы иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа иҽаликаауеит. Ахәмарра актәи азыбжа 1-1 ҳәа ихыркәшаны акомандақәа ԥсшьара ицеит. Анаҩс аицлабра иацырҵон ашьапылампыласҩцәа. Ԥыҭраамҭак еибархон еиҳа ампахь иазааигәахо ҳәа. Акомандаҿы лассы-лассы ахәмарҩцәа рҽырыԥсахуан. 61-тәи аминуҭ азы 16-тәи аномер ахәмарҩы Иури Чекиров икоманда мпылк азааигеит. Аицлабра иахәаԥшырц иааз ирҳәоит акомандақәа рышьҭалаԥшра гәахәара шырнаҭо, аҵыхәтәанынӡа иаиааиуа дшузеилымкаауа. Сыԥшит ари ачемпионатгьы, ачемпионатқәагьы сыԥшит, изегьы сымԥшыргьы еиҳара сыԥшит. Иахьа ари Нарҭи Абазгьы ибзиан ихәмарит иахьа, первый тайм иаҟараны еиԥшны иааит. Футбол ԥшӡа дырбоит, уаҵәыхәан ишҟало сыздырам. Аха шәгәы ишԥаанаго, иарбан командоу иаиааиуа? Ну, сгәы ишаанаго ала, иахьа иаҟараны иалганы сауеит. Ахәмарра аҩбатәи азыбжа ахыркәшаразы рацәак шагымыз Нарҭ ахаҭарнак Алан Кәыҵниа Абазгаа рымба мпылк ҭаиршәит. Аҩ командак аԥшәымацәан, аха Нарҭаа еиҳа еиҳахеит. Иахьа 3-1 ҳәа ҳаиааит. Ҳаналагоз иаҳцәыцәгьан ахәмарра, аха нас ҳҽеизаҳган, ҳахәмарын ҳаиааит. Уара ампыл ҭауршәма? Мамоу, голевой ҟасҵеит. Аԥшьбатәи атур аҿынтә ииагаз аицлабра Гәдоуҭатәи Риҵеи Аҟәатәи Динамои реиндаҭлара хыркәшахеит 3-1 ҳәа Гәдоуҭа ариааирала. Ачемпионат аҿгьы зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз, уаанӡа еиԥш уажәгьы иԥхьаӡоуп, Риҵа ажәылаҩ Еинар Гамсаниа, Нарҭ ахаҭарнак Гьаргь Жанаа, Афон ахәмарҩы Армен Капикиан. Афон ҿыцтәи Афон Очамчыратәи Ерцахә 1:0 ҳәа иаҵырханы, атурниртә таблица аҟны Афон актәи ацәаҳәа ааныркылоит, убри алагьы 13 қәаҭала еизыргоит анаҩстәи аицлабрақәа. Галтәи Самырзаҟани Гәдоуҭатәи Риҵеи реиндаҭлараҿы Гәдоуҭа 4:0 ҳәа иреиҳау аԥыжәара ааныркылоит, атаблица аҩбатәи аҭыԥ аҿы игылоит. Аҟәатәи Динамои Гагреи реиндаҭлара хыркәшахоит 1-1 ҳәа еиҭахарала. Атаблицаҿы Гагра ахԥатәи аҭыԥ аҿы игылоуп, 11 қәаҭала дырҳауеит. Гәылрыԥшьтәи Спартаки Тҟәарчалтәи Шахтиори реиԥылара Спартак ашьапылампыласыҩцәа 1:0 ҳәа ихдыркәшоит ахәбатәи атур аҿы реицлабра. Ахәбатәи атур аҿы еилкаахеит иреиӷьу ахәмарыҩцәа. Урҭ иреиуоуп Станислав Анаприенко, Русҭам Кәакәасқьыр, Исҳан Ладариа, Сеид Лазба, Давид Аргәын, Едуард Чалмаз, Исмаил Фирас. Афбатәи атур алҵшәақәа шәырзыԥшыз иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы. Асида Сагариа, Леон Адлеиба, аспорт адунеи. Гагра ақалақь имҩаԥысит Урыстәылатәи Аԥснытәи аҭаҷкәымҟьаҩцәа злахәыз аиндаҭлара. Уи иазкын Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Роман Чарикбаиа. Иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Гагра апансионат Енергетика аҟны ихыркәшахеит абокс азы жәларбжьаратәи атурнир. Ари еиҿкаан СССР аспорт азҟаза, Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Леон иорден занашьоу Роман Чырқәба игәалашәара иазкны. Аиндаҭлара иалахәын 70-ҩык инарзынаԥшуа аҭаҷкәымҟьаҩцәа. Ари еиднакылон Аԥсны еизго иара убас Урыстәыла ақалақьқәа Магадан, Белгород, Краснодар атәылаҿацә, Москватәи аобласт, Сибир уҳәа рыҟнытә аспортсменцәа. Атурнир иалахәыз қәрала 2003, 2004 шықәсқәа ирыҵаркуа ракәын, Аԥсны иахаҭарнакын 13-ҩык. Роман Владимир-иԥа ихьӡала еиҿкааз атурнир ахь иааит Гагра ақалақь анапхгареи Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ахаҭарнакцәеи, иара убас Аԥсны абокс азы афедерациа аиҳаби. Гагра ақалақь ахада Зураб Ганба атурнир аҟны иҳәеит зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Роман Чырқәба аспорт аҟны иџьабаа шырацәоу. Иара иазгәеиҭеит, иахьа уажәраанӡа дыҟазаргьы, иԥсадгьыли иуаажәлари рзы дхәарҭа дуны дшыҟалоз. Атурнир аартреи Урыстәыла алԥшааратә еицлабрақәеи реиқәшәарақәеи рыхҟьаны уажәы изымааз аҭаҷкәымҟьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Аԥсны еизго аҭаҷкәымҟьаҩцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Лаша Гогиа, Аршак Аршакиан, Роман Барцыц, Сергеи Саркисиан, Алмас Адлеиба. Атурнир аиҿкааҩцәа излазгәарҭо ала, уажәшьҭарнахыс иара иамҩаԥгатә итрадициатәхоит. Асида Саӷариа, Леон Адлеиба, аспорт адунеи. 80 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аԥсуа напылампыл аҟны злагала рацәаз, ҳаҭыр зқәыз азыҟаҵаҩ Владимир Гордиенко. Анапылампыласҩы секундк ала илшозароуп иҿагылоу ахәмарҩы анаҩстәи ишьаҿақәа реилкаара, аҭак рыҭара. Убас еиԥш иҟаз аҟазшьа ҷыдақәа илан Владимир Гордиенкогьы. 1960 шықәса инаркны Владимир Аԥснытәи еизго акомандазы дықәгылон, дагькапитанын. Иара дызлаз акоманда изныкымкәа Аԥсны иачемпионхахьан. Владимир Гордиенко иԥсҭазаара зегьы аспорт иадиҳәалеит, иԥсы ахьынӡаҭаз ахәыҷқәа разыҟаҵара, рааӡара даҿын. Абри аибашьра ашьҭахь, ҳара нас, аусура ҳанеиза, зегь аусура ҳаналага, зегьы-зегьы раԥхьа ҳшьаҿақәа еихаҳгеит, анапылампыласра азыҳәан ачемпионат мҩаԥаҳгеит. Абри 94 шықәса рзыҳәан имҩаԥаҳгеит ачемпионат, Аԥсны ачемпионат анапылампыласра азыҳәан. Вова Гордиенко ҳаԥхьа игылан, Цандрыԥшь ҳцаны, аԥхьатәи ҳшьаҿақәа анапылампыласра азыҳәан еихаҳгеит. Убри Вова Гордиенко зегь раԥхьа дгылан, убраҵәҟьа убысҟан иаргьы акомандак Аҟәа ақалақь азыҳәан дагьыхәмарит, аӡбара азыҳәангьы дҳацхрааит, даара ацхыраара ҳаиҭеит. Аспортсмен нага, Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза иԥсҭазаара дахьалҵыз гәалсра дула ирыдыркылеит дыздыруаз, аус ицызуаз зегьы. Даара зегьы ҳгәы далсит, Владимир Гордиенко азыҟаҵаҩ бзиа даҳцәыӡит, апрофессионал бзиа даҳцәыӡит, ауаҩ бзиа даҳцәыӡит иахьа. Владимир Андреи-иԥа Гордиенко еиԥш иҟоу азыҟаҵаҩцәа хашҭра рықәым, избанзар урҭ рышьҭра нрыжьит аҭоурых аҿы. Урҭ рааӡамҭацәа, иахьа, разыҟаҵаҩцәа ишыддырҵоз еиԥш, аспорт аҷыдарақәа ахәыҷқәа иреилдыркаауеит, ачемпионцәа ҿыцқәа еиҵарааӡоит. Ҳтәылаҿы аралли уажәазы аҿиара амамзаргьы, уи ацәырҵразы алшара бзиақәа шҳамоу агәра ҳдыргоит аҳәаанырцә иқәгылоу ҳавтоиԥхныҩлаҩцәа. Убас ааигәа Москва имҩаԥысуаз ралли азы ачемпионат раԥхьаӡа акәны далахәын аԥсуа иԥхныҩлаҩ Ҭемыр Соломка. Ралли Мастер-шоу. Ари бжьынтәны Москва имҩаԥысуа автоеиԥхныҩларатә спорт хкуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ирацәаҩын ари аиԥхныҩлара иаднаԥхьалаз ауааԥсыра. Ҭемыр Соломка цхырааҩыс имоу Иури Маизель иҳәоит, хықәкы хадас ирымоу ҳтәылаҿы ари аспорт хкы шыҟоу аарԥшра, аԥсуа команда аӡыргара. Анаҩс ргәы иҭоуп ас еиԥш аиндаҭлара Аԥсны амҩаԥгара, аха уи атәы аҳәара азаацәоуп ҳәа азгәеиҭоит Иури. Раԥхьаӡа инаргыланы ихадароуп ҳҟазара зегьы дырбара. Будем рекламировать, скажем так, нашу Абхазию, будем говорить о том, что в Абхазии тоже есть автоспорт, имеет право он быть, и потому что все любят автоспорт, и все хотят, чтобы автоспорт пришёл в Абхазию. Аԥсуа команда збоз зегьы аинтерес рызцәырҵуан. Иазгәаҭатәуп аԥсуа команда дшацыз Аԥсны аҿартә политиказы ахеилак ахада ихаҭыԥуаҩ Денис Соломка. Ҳара ҳзы иҭакԥхықәра дууп ари аиндаҭлара аартра ҳнапы иахьанырҵаз, убри аҟынтә ҩаԥхьагьы алҵшәа бзиа ааҳарԥшып ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәеит иара. Уи адагьы дазааҭгылеит ари аусмҩаԥгатә шыхадароу атәы. Впервые в истории нашей страны в международных соревнованиях подобного класса выступает абхазский экипаж под абхазским флагом с абхазской лицензией. Это полноценная боевая машина, судейский экипаж, на который возложены серьёзная ответственность открывать гонку. И для нас это очень важный шаг на пути развития абхазского автоспорта, классического ралли. Ҭемыр ихиркәшеит изыԥҵәаз адистанциа. Раԥхьаӡа инаргыланы ихадароуп ҳара командак аҳасабала ҳхы ахьӡыраҳгаз, уажәы Жәларбжьаратәи Афедерациа алалара ҳхықәкы хадақәа ируакуп, иҳәоит автоеиԥхныҩлаҩ. Ну, задача не стояла показать результат. Задача стояла просто заявить о себе, что мы такие есть, что у нас есть команда, что в Абхазии есть автоспорт. Очень надеюсь, очень огромное желание проводить такие гонки у нас дома. Аклассикатә ралли Аԥсны арҿиара аҵак ду амоуп. Уи аартра иалнаршар ҟалап иахьахәҭам амҩақәа рҟны змашьына зырласуа аҿар раанкылара, аспорт ахь рхьарԥшра, рыԥсҭазаара аиқәырхара. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Агреплинг аҟны хынтәны адунеи ачемпионхахьоу Ахра Кәыҵниа аԥшьынтәраан уи ахьӡ ҳарак иҽаԥсеитәит. Аиндаҭлара мҩаԥысуан Еиду Америкатәи Аштатқәа, Ниу-Џерси. Краснодар имҩаԥысуаз иласу атлетиказы аиндаҭлара иалахәын Аԥснытәи аспортсменцәа. Ҳкоманда 10-ҩык рыла ишьақәгылан. Алҵшәақәа рыла аиҳабыратә категориа аҟны аҩбатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит 3 километрак 10 минуҭки 18 секунди рыла ииҩыз Константин Паньшин. Ахԥатәи аҭыԥ игеит Дмитри Зинченко. Иара 10 минуҭки 48 секунди дадхалеит ари адистанциа ахыркәшаразы. 2001–2002 шықәсқәа рзы ииз ркатегориа аҟны 3 километрак аҩраҟны ахԥатәи аҭыԥ лгеит ҳаспортсмен Анастасиа Самсонова. Аветеранцәа рыбжьара 1500 метра адистанциа аҟны аҩбатәи аҭыԥ лгеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ асовет еидгыла аспорт азҟаза Лолита Назарс. Уаҟа ахацәа рыбжьара аҩбатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Альберт Кардиоглы. Иҿыцу аҽыбӷаҟазаратә иааирақәа. Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны иаартуп сынтәатәи аицлабратә аамҭа. Уи лҵшәадамхеит аԥсуаа ҳзы. Актәи аҭыԥ ааннакылеит Беслан Аԥҳазаа иҽы Тиудор. Аҽырҩырҭа ҳанынҭашыла, Краснодартәи аԥша аҽаҭаны аҽеиҵыхны иаҳԥылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ. Уи иаразнак агәалаҟазаара иацнаҵеит. Убри инаҷыданы, иҵегьы ҳзеигәырӷьаша ҳаԥхьаҟа ишьҭазаарын. Аҽырҩра иалагеит, мышьҭабзиала. Старт первой скачки приза тренерского сезона 2017 года. Приём тучный, средний поле в скачку. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла аҽырҩырҭақәа зегьы раԥхьа ишаатуа Краснодартәи. Араҟа иҩуеит иакымкәа-иҩбамкәа аԥсуаа рхатә ҽқәа. Аԥшаҵәы иқәуп ԥжәаны, аҽыццышәқәа рԥыжәақәа еиҵыхны ԥхьаҟа ицоит. Ҿыцрам араҟа аҽырҩра анымҩаԥысуа аԥсуаа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Ҭыԥк аҿы рҽеидкыланы аҽырҩра иахәаԥшуеит. Аҽырҩратә аамҭа аԥхьахә агаразы араб хылҵшьҭра иаҵанакуа аҽыҩқәа дәықәҵоуп. Абарҭ аминуҭқәа рзы еилкаахоит аԥхьахә агара зылшо. 1800 метра аҽырҩра аҟны аҽқәа рацәаны еилагыланы ишааиуаз иаарылаууааит Беслан Аԥҳазаа иҽы Тиудор. Уи иалшеит актәи аҭыԥ аанкылара, аҽыбӷаҟаза Мамура. Тиудор рождён у частного владельца Афаунова, принадлежит частному владельцу Беслану Абхазалову, Республика Абхазия. Анашьара мҩаԥигоит Краснодар аҽыбӷаҟазацәа рассоциациа ахантәаҩы Александр Фонтаневски. Аҽы аԥшәма Беслан Аԥҳазаа иҩыза Ахреи Ашәбеи иареи Краснодартәи аҽырҩырҭа инацәыхарамкәа аҽаазырҭатә нхамҩа аархәеит. Уажәшьҭа уаҟа аҽҵарақәа рааӡара нап аркуп. Аиааира згаз дрылацәажәоит иаԥхьаҟатәи игәҭакқәа. Апризқәа зегь реиҳа ижәгарц ишәҭахи? Аурыс идгьыл аҿы аурысцәа зегь раҳ Путин иҽырҩра аныҟало абра ҳаиааирц ҳҭахуп. Уи зҭахым дзусҭада? Ақәҿиарақәа, амашәыра. Ҳхала ҳархәоит ҳмеиааир. Аҽырҩра иалахәуп аԥсуа ҽыбӷаҟазацәагьы. Урҭ дреиуоуп Дмитри Кардиа. Иара убас Урыстәыла иреиӷьӡоу аҽыбӷаҟазацәа 10-ҩык рхыԥхьаӡараҟны иҟоу Џьуби Аҩӡба. Ҽык дҽыжәҵны даҽа ҽык дҽыжәло аамҭа шымамызгьы, инабжьаршәны зҵаарақәак иҭара сахьӡеит. Шаҟа шықәса ухыҵуазеи раԥхьа аҽқәа уанықәтәоз, уабалага насгьы аҽырҩра? Сара 12 шықәса схыҵуан. Ну, 6 шықәса схыҵуаз сашьа ҳақәтәара салагон аҽқәа. Сашьа, нас 12 шықәса ансхыҵыз Брыԥшьтәи аипподром аҟны первый раз сыҩт. Нас убри нахыс сашьа ҳәа ус аамҭа ҵо. Са Москва саанхеит, ҩышықәса Америка сыҩуан. Аҽырҩра дахәаԥшуан Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Уи ицәажәараҟны иалкаан иазгәеиҭеит, даҽа шықәсқәак рнаҩс Краснодар аҽтәы нхамҩақәа ҳанрываҟәыло ҳшыҟало. Рызегь аԥсуаа иахьа абра 300-ҩык еизаз аҷкәынцәа иааны, агәыблыра ҟазҵаз иҭабуп ҳәа расҳәоит. Анаҩс иҵегьы ҳабзиахоит, абас иазкны иҳамоуп. Ҳаԥхьа абзиара ҳԥеиԥшны Анцәа иҟаиҵаат, шәызегьы иахьа абра зҽалазырхәыз иҭабуп. Анаҩстәи аҽырҩра мҩаԥысран иҟоуп маи 6 аҽны. Аиааира ду амш азгәаҭара иазкуп аицлабра. Араҟагьы иқәгылоит аԥсуаа. Мшаԥы 29 инаркны 30-нӡа автоклуб «Аиааира» еиҿнакаауеит аиндаҭлара. Раԥхьаӡа акәны уи мҩаԥыслоит Очамчыра араион аӷбақәа рбаӷәаза азааигәара. Агәахәара змоу зегьы шәхы алашәырхәыр шәылшоит. Ари амчыбжь аспорт жәабжьқәа рыла игәылҭәаан, ҳаибабоит иааиуа ахашаҽны. Абзиараз!